Интаын кӧсйӧны восьтыны ньӧввужысь лыйсян секция. Та йылысь корисны спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. «Юность» карса спортшкола ньӧбис нин кык ньӧввуж да мишеньяс. Та мӧвпсӧ вӧзйис спецоперацияӧ пырӧдчысь Даниил Адуев. Сійӧ локтіс передӧвӧйысь чорыда ранитчӧм бӧрын, но нырсӧ эз ӧшӧд. Боец дась водзмӧстчыны спортын. И он участвовал в соревнованиях. Сійӧ пырӧдчис спецоперациялӧн ветеранъяслӧн ордйысьӧмӧ, видліс сэні лыйсьыны ньӧввужйысь. Та вӧсна сылы окота лоис тренируйтчыны Интаын, медым шедӧдны та спортас гырысь вермӧмъяс. Ньӧввуж, стрелаяс да мишень ньӧбӧм могысь видзисны 50 сюрс шайт. Сьӧмӧн отсаліс Интаса заводлӧн инвестор Олег Константинов. Буретш сійӧ медводдзаяс лыдын донъяліс спорт эмбурсӧ. У меня дома у самого есть оборудование для стрельбы из лука. Менам гортын тшӧтш эм ньӧввуж, быдта кык пиӧс, и ме ас примерӧн петкӧдла, кыдзи сійӧн вӧдитчыны. Интаса мэр пасйис, кор кутас сӧвмӧдны тайӧ спортсӧ. Здесь сейчас посмотрим, на какой школе это будет всё делаться, на какой школе будет. Восьтам секциясӧ кутшӧмкӧ школа бердын, колӧ сӧмын корсьны мортӧс, коді котыртас тренировкаяс. Тӧда, мый унаӧн кӧсйӧны лыйсьыны ньӧввужйысь. Та вӧсна кутам сӧвмӧдны тайӧ спорт сикассӧ.